Yun na. Ma. Sig mama. Uy. Init. Sa init karon. Ibalik ina mama. Mama. Sig mama. Uy. Di man init. Na Mari. Wale. Balik. Na mama. Mama. Wale. Oo, dili. Ingon ana. Sige, balik. Ayan. Inya nag-ingon ko, sig mama. Basta mo na yung sig mama. Ana yung kag Mari. Sige, balik. Na mama. Mama. Wale. Dili lagi. Kanang kuan, inig mo anak kog sig mama. Ay ha ka mo ingog Mari. Sige gali, sige ina mama. Mama. Wale. Ay, unya namutingog ko daan. Ina ba? Ina mama. Ha? Ina mama. Mama. Oh, sige, tawga ko ina mama. Mama. Sig mama. Wale. Oh, anak. Okay, balik ha, balik. Ina mama. Okay. Mama. Wale. Dili lagi. Wale. Oh, dili. Okay, kanang mo anak ka mama. Ma. Oh, din mo anak dayon ko nga. Sig mama. Anak din ka Mari. Okay. Wale. Oh. Sige. Mama. Mama. Wale. Dili sumpayon nimo og ingon. Ya mama. Sige na mama. Mati na. Ano pati ba na? Masa. Nabasa ka? Wa mo ka nabasa. But pang ka. Sige, ay nung sa ina mama. Na. Oh, gi ikaw. Baba. Ito. Di batay. Ha? Papa, di batay. Ano sa si papa? Di batay. Lawa pa. Hawa ko kasabot. Tapos nabutoy. Di papa. Mama. Nabutoy. Buga. Guya. So, man ay magitabi ay. Ina. Sige sa, mag-content sa ta. Ina mama. Koko. Ha? Di papa. Gano'n mo si papa? Di patay. Lawa pa. Kasi patay si papa. Taka ra magkagtabi. Kaka. Ina mama. Ulan. Ulan. Ina ba mama. Ina mama. Dili na ka? Mag-content man ta? Oh, mag-content. Content lagi. Content. Oh, mana ka? Kaka. Ha? Muana lagi ka mama. Ayun, pati na. Bati na. Unsa day gusto nimo nga content? Mama. Sig mama. Bebe. Bebe. Ito kaya bebe. Ay mo totoy si Bibi? Bebe. Hello. Atini. Flying kiss na lang, Bi. Kapis. Flying kiss. Huh?